Nyob zoo os, hnub no kuv yuav tuaj thaij uas tus niam tsev no na yom, tus niam tsev no nws los siv kuv taub chiv no seb nws yuav, peb los noog nws hais seb nws siv taub chiv no nws puas pab tau nws tus kheej zoo li cas yom. Koj siv taub chiv no pab tau koj zoo li cas, koj puas zoo siab thiab? Kuv yog niam laus Tswb na, kuv nyob rau Phav Thaus, kuv yog ib tug niam tsev na yom. Kuv siv taub chiv npawg peb no coj los rau kuv cov yub kab na, kuv cov yub kab es kuv rau rau ces tau phom zoo tshaj plaws na, taub xub peb no na. Kuv rau kuv cov yub kab ces thaum kuv cov yub kab muaj ib vas thiv ces kuv coj tuaj xij rau na yom, ces tau tsib hnub xwb kuv cov yub kab mos mos li no lawm na. Ces yog peb cov niam tsev leej twg yog tus yuav ua qoob loo tej ces tsij yuav taub no siv na. 100 percent li na, taub chiv no na, kuv cov yub kab zoo tiag tiag na, nej saib na, ntsuab xiab mos nyoos xwb. Tej no mas mos mos, tej no tej pem no los mos nyoos xwb os. Leej twg siv ces kav tsij tuaj siv na, muaj txiaj ntsig zoo tiag tiag na. Leej twg siv lawm leej twg thiaj ntseeg hais tias tiag tiag na yom, kuv ntseeg hais tias 100 percent li lawm na. Twb tsis yog 99, 100 percent li lawm yom. 100 percent li lawm. Ces txhua xyoo koj siv ne, koj siv tag nyaj npaum cas, tseb ib zaug chiv tag nyaj npaum cas, koj daim liaj no? Ib zaug no mas yog 10 lus chiv dawb, ho tsib hnab chiv ntsuab no ces kuv tsis paub tias tas li cas, tab sis chiv ntsuab no ces ib hnab no yog ces yog 15 xya phav os, kuv siv cov ib hnab xya phav, ces yog tsib hnab, ho cov chiv dawb ces ib lus no yog uas tsib phav thiab, ces kuv siv tag 10 lus no ib zaug no yom, ces kuv tseb ib lwm ces ib zaug no ces yog 10 lus chiv dawb, ho tsib hnab chiv ntsuab na ces tsum yog ob zaug, ob zaug ces yog 20 lus na chiv dawb na. Ho chiv ntsuab ces ib zaug xwb ces tau lawm. Chiv ntsuab ces yog kuv tseb kom siab xwb, tab sis xyoo no ces kuv tsis siv cov chiv ntawd na, kuv los siv cov no lawm xwb ces kuv tsis yuav li lawm, kuv yuav tib hom no nkaus xwb na. Ces kuv cov nplej zoo npaum li no na. Yog leej twg xav kom nplej zoo ces kav tsij tuaj siv os, lawv zoo tiag tiag li na. Yus siv ntawm yus tus kheej na mas thiaj li ntseeg tau hais tias 100 percent li na. Zoo tshaj plaws, zoo siab tshaj plaws li os kuv cov yub kab na. Yog lawm na, leej twg xav paub hais tias tseeb los cuav ces yuav tsum los siv tus ceem ib yam tus no na, tus no nws siv tus ceem lawm nws zoo siab tshaj plaws li na. Ces li ntawd ua tsaug na, ua tsaug rau koj siv taub chiv no, koj ua rau koj muaj kev kaj siab, koj zoo siab. Kuv mas luag ntxhi rau taub chiv no xwb os, tsis muaj ib yam tsis pab zoo npaum kuv taub chiv no li os. Koj siv cov chiv no lawm koj puas tau nyiaj los ua tuam txhab los li cas thiab na? Kuv laib mas, kuv laib os, kuv yeej laib nyiaj kawg os. Ces nrog koj zoo siab os li ntawd na. Kuv nkag hauv lub tuam txhab no na yog kuv tau nyiaj, tha tau nyiaj tseem tha tau kev zoo siab thiab, kuv cov nplej tseem zoo thiab, nws pab tau ntau ntau yam rau kuv na mas kuv zoo siab tshaj plaws li os. Ua tsaug, yog li ntawd ces ua tsaug na, ua tsaug ntau os.